Hello, people. Good afternoon. Good evening. Good morning from wherever you're watching me from. It's me, your host, Rosa Talk Show, aka Rolly Rosa Foundation and Food Domain, Rolly Rosa Fish Food, Rolly Rosa Frozen Food, Rolly Rosa Ranch, Rolly Rosa Funeral Home, Rolly Rosa Catering Services. I dey all, no business wey I no dey do o. No business wey I no dey do o. I dey do all. I dey do all. How una dey, my people? I hope summer don come for where una dey, for una place. We don dey enjoy summer for this side small small. Rain today, sun tomorrow, small cold for night. But it's good. At least we don dey fit remove jacket for body. Nice. Make we dey gist as I dey go work. Make we gist about marriage. Oh no, I have passion for marriage and children. So it's what I know. So I talk about what I know. So that topic is about, may God not let us marry to our enemy. If you are a man, may God not let you get married to your enemy. If you are a woman, may God not let you get married to your enemy. Because when you get married to your enemy, everything you do will fall apart. Everything you do will fall apart. School will fall apart. Your home will fall apart. Children will fall apart. Anything wey you dey do, e go fall apart. And e take the grace of God to know, to figure it out at a very early stage. Say, this woman I got married to is my enemy. This woman I got married to is my enemy. This man is my enemy. This one in reference to that singer for social media. He made one statement. He made one statement when I dey watch him video. He say he married to him enemy. He no know. He say, but this girl came into his life as an angel. He say, but he no know say na him enemy na him marry. Oga, you suppose know from the beginning. You dated somebody for 10 years. You left that person because you saw a pretty, beautiful serpent. You just say, just change your mind once. Leave the person wey you don date for 10 years, when you know her in and out, you know her background, you with her don first struggle, you know that person very well. You left that person for the new girl wey you just see. For new person wey you just see now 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 now, you just follow that person because you see say she beautiful, she pretend to be good, she pretend to your mom. Your mom say na this one be the right person. Say the one wey you first dey date for 10 years, make you no marry am. Oga, what do you expect? Na now you wan come dey cry say na Nollywood actress na him convince your wife, na him dey send audio to your wife, na him spoil your marriage. No, you cause it by yourself. You got married to your enemy and you knew it at the beginning. But the pride and beauty, everything, and your mom pressure on you, you dump person wey dey 10 years, wey you date for 10 years, you come marry this new one. How you expect? Wetin you think say go happen? Wetin you think say go happen? This life, when you know it's boomerang, whatever that goes around comes around. You betray person for sake of another person. That person is coming back to betray you too. Just like me now, woman go pay money for your head for Nigeria, take carry you come abroad. You go come reach abroad now, you say because of one thing or the other, you no marry again, you just leave, you leave the woman like that. Like say she be Father Christmas wey just come marry you, pity on you, bring you come UK, bring you come Italy, bring you come France, bring you come Germany, bring you come Spain, bring you come Canada, bring you come America. After 2, 3 years, you say because something happen, you pack comot for house. That place where you dey pack dey go, who you wan go meet? That woman wey convince you to leave your wife, wey use money bring you come from Nigeria, you think say she no go dump you when she don use you? She's gonna dump you. She's gonna treat you like a trash. She go treat you anyhow. The respect wey you dey get for where you for comot, you no go get am when you reach there, because she know say you betray person, come meet am, say you go betray am one day. So women, be wise, be wise, eh? Una wey dey go Nigeria go marry, I no say e no dey favour o. E dey favour 50%, e no dey favour 50%. No be all men wey dey bring for Nigeria, no be dey with their wife today. No be all women wey men carry come from Nigeria, na dey with their husband today. Na little thing dey happen. When dem no go fit talk about the issue again, dem go choose to separate, go their separate ways, which I don't have issue with that. Na me dey talk am say if it's not working, you have the right to quit. If it's not working, both of you can sit down, talk about it, fix your home, life goes on. What I don't agree with, when man come dey blackmail you, dey abuse you, dey beat you, dey insult your papa, dey insult your mama, because say na him bring you come. No, that's not love. Man go beat you today, he go use cassava take pet you tomorrow. No be love o. No be love. No be love. Na men wey dey too self-centered, na dey do that one o. If he beat you finish, he dey come from outside, go buy gift, come give you. He go sleep with you, do you for bed wetin he never do before, just to brainwash you, to make you stay for inside the abuse wey dey abuse you. Those one, make una comot o, make una comot. Man, you marry to your wife, you see am say you marry to her, you and your mama na fight fight una come dey fight. You and your sister, siblings, na fight fight una come dey fight. Find out if she's the right person or if you just brought an enemy to your home. Make you quickly rectify am. Na so e still be for some women. Some women go marry. Once she don marry, first the mama go turn to her enemy. The papa go turn to her enemy. Her brothers and sisters go turn to her enemy. The husband no go gree make e go house again. E no go gree make e see him mama again. E no go gree make e see him papa again. Feed the money, e no go give him mama again. Woman, that is not love o. It's not love. That man just want to take you out from your family, make e cage you, make e dey use you to his own property. These are little common sense women need to know, but when love don enter their eye, dem no dey fit figure am out. Say this man na abusive man, or na self-centered man, or na greedy man. Una no dey know. When you don dey inside now, the cover up part go come happen. Wetin my people go talk? Why I no fit talk come out? It's never too late. It's never too late. If it's not working, speak up. Speak up. This our sister wey dey Australia, if to say she speak up when every those things dey go on with her, she for no dey inside the mess wey she dey today. At the beginning, when this man dey pray am money, dey blackmail am, she no talk am come out. She cover am. She cover am, but how many years you fit cover am now? Everything come happen for outside. Now, na people are blaming you, people are insulting you, say na you be bad person, na you be this, which you are not. You are not a bad person. Because you no speak out on time. Na make people come dey fight you now, come dey say na you be bad person. How woman and man go dey quarrel? The man go on record that dey record the wife voice. Make e take beat am later. And you know say e go dey record you. You see, you keep, una go dey fight. You go on the recording. You no start to dey on your recording. Make dem hear wetin e dey tell you. Wetin dey make you dey reply am, wetin you dey reply am. Eh? You and person dey quarrel, you don't know say, you don't know the man say e dey on record. You too on your recording. On am na, he call you ashawo, call him mama ashawo. He call you ashawo, call his senior sister ashawo. So people go dey hear the conversation. Say na two of una dey insult each other. By the time you keep quiet with fear, you no talk, e dey record you. Everything wey you dey talk, e dey record. If you play am, people go curse you now. Just like what is going on now. This guy have a lot of audio to play to take win your own case. You wey dem abuse, you wey dem maltreat, you wey dem blackmail, you no get anything to prove your point to anybody. You know? So women, know your husband, know who you get married to. Na so e still dey for men o. Know who you get married to. At this point of time now, enemy, when two enemies dey marry each other, two enemies go marry each other, dem no go know say dem be enemy. By the time wey dem take come know say dem be enemy, dem no go fit hide am again. Because dem don first pretend to the whole world say love too good o. Why the pretend? Why? Why women, why una go dey pretend on social media say all is well when all is not well? You just know say this man, before anything, this man don woz you slap. Before anything, don carry food throw away am for your body. But you go come out on media, come and pretend to us that all is well. No now. E no good now. E no good, e no good at all like that. Make una dey open am the way e be. Open am the way e be. If it's not good, let them know it's not good. But the part wey una come still come back say na prank o, na prank o, take dey confuse una followers, una fans. That part e no good. So women, when you marry, you see am say your husband na your enemy, run. Men, you marry, you You see am say your wife na your enemy, run. Some women dey now, when he and the husband talk, he go carry the issue go house, go tell the senior sister and the senior brother, they go judge the case, pump am, say if you reach house, do your husband like that. E dey. Men still dey, when you and the wife quarrel, you go call him mama, "Mama, my wife dey curse you for here." Wetin you tell your mama? Wetin you tell your wife before your wife curse you? Wetin you tell am? I will share one video wey I say, one Lemon and Mary video. Mary grab Lemon, he hold am. I don't know wetin dem dey argue for. The next thing, Lemon dey tell am say, "Na you be harlot o, na you be ashawo o, na you be prostitute o, na you be this o." Na Mary tell am say, "Your mama knack to born you. As far as say your mama knack to born you, your mama na ashawo." That one dey tell am say, "No curse my mama again." Says who? Says who? Make she no curse your mama again. I was like, eh? Me, I said this video. I be wan first post the video before I do this video. Ma, curse your papa and your mama. Direct, no let day break, give am back. If he curse your papa and your mama, curse him papa, him mama, him sister, him brother, all of them, make he know as e dey pain. That's not love. That is not love at all. You and your husband go dey get misunderstanding, go carry mouth pass you, go give your mama wey dey house, go give your papa wey dey house. Na bride price e pay o, na 24 naira e pay. 24 naira, sign of respect. Say pay bride price for your head. E no mean say your parents sell you to the man o. For my Benin tribe o, they no dey sell their children. Pay that money. Your papa go even tell you say, the man go even tell you say, this money just take am. He no sell the pikin to you. Na so they take dey talk am for Benin. I no sell my pikin to you. I just collect this money. No beat am o. You come marry am, na man no dey him body. No bring am come back, make man dey. They go advise the man. But that aspect, I know say as I dey talk now, a lot of people no go like am. They'll say wetin Mama Ife dey talk. It's the fact. You no fit marry woman for house, dey curse papa, dey curse mama. Dey call your wife for house ashawo. Dey call your wife, say make dey sleep with your wife. When e be say na you put the woman for house, you no catch am say man dey sleep with am. Before una just quarrel, you go say ashawo. Na you know where you for marry your wife. Na you know whether na street you marry your wife. Me for social media, I no know. If na hotel you marry your wife, nobody know. Who cares? It's your choice. Na wetin you like. By the time you don born one, born two, born three children, you wan come dey tell us now say your wife na ashawo. Who go take am from you? Nobody go take that kind thing from you now. You know? So any man wey dey insult him in-law, dey call him papa wey him wife mama ashawo, dey curse him wife papa, you are not a good in-law. Make you just know say somebody else will do it back to you. You dey disrespect your in-laws. Your children go marry, and those in-laws, they are coming to disrespect you too. It's nature. No be say na curse. No be say na curse. It's just like when parents dey pray to their children, say, "As you do me, na so your pikin go do you." Some people dey say na curse. No, na prayer. As you take feed me, na so your pikin go take feed you. As you take clothe me, na so your children go take clothe you. On the other hand, as you take insult me, you disrespect me, you cause me pain, the same thing will come back to you. You know? So na so e be. Na so marriage be. You wey dey honor your in-laws, your father-in-law, your mother-in-law, you dey honor them, you dey respect them. Your children, husband and wife, they will honor you too. They will respect you. They will treat you well because you sow that seed long ago. You don sow am long ago. You know? So na so e be. My people, may I leave this one here. Please, if you have the chance to watch this video, help me to share around. The topic is, when you are married to your enemy, run. Figure it out on time. Know that this is not the right place. Don't pretend. Don't pretend say your marriage is sweet when it's not sweet. Don't pretend that your husband is the best when you know he's an abusive man. Don't pretend that your husband is buying everything for you when you know he has no dime to spend for you. Say it the way it is. Say it the way it is. No need to pretend. Pretense is bad. Because by the time when you don pretend, the time when you come say make you talk am say na so e be, you go come be the victim o. Social media go beat you o, dem go lash you, eh? Dem go lash you and you no go like am. So that's what is going on now. Use what you hear on social media to learn. Correct yourself. The mistake wey you dey make for your marriage, use what you see on social media, take the good one, correct yourself, rebrand yourself. Rebrand yourself. Thank you all. Bye, bye, bye. Happy weekend.